Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Februari 10 tarík, 2025. Miu TV r torfóttu añí onorar bái Salman. Miu TV t honó hóboriya mocuwara dibar tákile 01894023106 ei nombor ibár mazé voice clip diyóre imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibó, incáallah. Ruáingar gulir dháiyadde Ruáinga ólore ekkán boro zimmadari diya zar. Zodi cé ze honó zone zimmadari yían furon gorí faille, tóile híbaye koumolla kissú goríbo de híyanor aca ummid gorá zar. Hotá óilde, endi social media mazé 14 bosór umor óiye de héndilla uggúa maiyafuaré marer taakid goijjé zana giyé de, dalalore Malaysia loi zaibólla loi giyé de héçe. Addán fotor mazé thiañlla bóli maredde híyan zana giyé. Maiyafuwa ki kemfor náki Bormar, yían aijjó zana no zai. Maiyafuwar maa baf honnúa hoçé táke, yíano aijjó foijjonto zana no zai. Ehón Ruáingattún tinnúa sairgúa gulir dhái asé, taráre hoiyum. Ruáingar lidar ól asé, taráre hoiyum. Ruáingar murobbi ólore hoiyum. Ar Ruáingar moloi alem hoódde, ziín de din dórmore baki raikké hoódde, ítarare hoiyum. Onorá tákonor baujud ó ei Ruáingar endilla noujuwan maiyafuaindór uore endilla zulúm ódde yían onorá bordac gorí tákile, ei nam dóijje de manúic ún kiyamotor din onorá Allar átottú basi faribá nái. Beci din age lóti añára guzoridde ki buli hoilé, rifúzir kemfor bútore dalal ókkol, kidnapar ókkol hórkot gorí fare de iín hár uggúa Ruáingaye zane. Iínor jankari ókkol Miu TV r mazé diyaibólla onoráre nombor diyailam. Tobe cé honókiye aijjó foijjonto honó dalal ókkolor, honó kidnapar ókkolor jankari aijjó foijjonto di no óiye. Ótolla bóli Ruáingar maa bóin ólor uore eto boro zulúm, eto boro beizzoti óit faredde. E vidiyor mazé dahá zadde maiyafuwa becottún 14 bosór óibo de, endilla uggúa gura maiyafuwaré biyá dibálla bóli hoi keéngorí maa bafe nizor gólottún neelai diyé. Ar nigiyé de híte hondilla goru maincór fua. Ar nigilé nigiyé eri híbare thiañ foicá di súrai féla no foitto né. E gura maiyafuwaré keéngorí fiça hábodde. E gura fua maiyafua ibár maa baf hondilla háiwan. Ar e maiyafuwaré loi giyé de híte hondilla háiwan. Ar zibá dalal, ítar hotá to huá no forer. Íte to foida ece háiwan. E Ruáingar maiyafuain ókkol bazare bazare besa kina ódde, fote fote bolatkaror cíkar ódde. E Ruáingar bútore endilla gordic mamela ói ke fare? E hotá iínor juab neelaibólla Ruáingar boro boro dhek maredde alem ókkol, mastor ókkol, gulir dhái ókkol, únor nozorot aijjó foijjonto endilla mamela uçí no aiyé. NGO sóri keéne goijjum, sanda keéne goijjum, añár fawar keéne baraiyum, iínor mazé duadi gorát asé de. Aijja Ruáingar boro manúic asé de hítararé aros goijjum, ar Ruáingar awamoré aros goijjum de ki buli hoilé, e maiyafuwa ki kemfor ná decór bútoror? Ar kemfor óile hon bolokor, maiyafuwar maa bafor nam ki? Ar decór óile hon farar, e maiyafuwaré hone loi zadde, dalal hon, ar maiyafuwaré Malaysia hone loi zadde, har hañsé loi zadde. Allar waste iínor thíkana gín ekká Miu TV r ofisor nomboror mazé diyaiyó. Ruáingattún maiyafuain kendilla boro giyé goi, iín kiyólla goijjé? Ruáingar alem ulama ól ekkána báfi saiyó ná. Zoutuk loi biyá gorá hoó de híyan háram de híyan onorá awamor hanor mazé gólai faijjó ná. Fottí cúkkurbar uwás ór, fottín házina boinna uwás ór, fottín tobolig olaye sólombor hoór. E Ruáingar maiyafuainor hañsó bazaror rastagárot besa kinor, maiyafua uggúa juan ói no tare, Malaysiar mazé di façaibálla Mogor átot, dalalor átot tulí diyóre ítarar átot bolotkari gorábar. Iín bon goríbálla Ruáingar bútottu alem ólor uggúa guruf toiyar ói no faré de né. Façafaçir namor mazé rifúzir kemot adde decór bútor 1000 manúic ze kotól ói giyé goi, dalal hozon mari faijjó, kidnapar hozon mari faijjó, hon kunor mazé Ruáinga uggúa hoctho far, duk far, hon kunor mazé Ruáingar maiyafuain zulúmor cíkar boinné, hon kunor mazé Ruáinga zon kidnaparor cíkar boinné, hon kunor mazé Ruáinga ókkole duk far. E hóbor loibálla honnúa toiyar óila, honnúa muntu accíla? Ehón Ruáinga thíya sailé dalalor mosala iín hól ói zaibói. Dalali hozone gorédde, iín tuai tuai thíkana bair gorí gorí zodi hítararé gola sibi dóri dóri zodi fúrai félailé, dalali gorédde hítara ar thíki no faribó. Tuai tuai zodi kidnapar óloré fúrai félailé, híyan kidnap gorániyo bon ói zaibói. Yar baade zoutuk luwa zodi kiliyar bon gorí félailé, zoutuk zede ítar hélaf zodi ekcon loilé, zoutuk zelo ítar hélaf zodi ekcon loilé, ehón Rohingyar maiyafuain ókkol foñte gañçe besa kina ódde, Malaysia zaibar nam loiyóre Mok sandalor átot bolotkari ódde, iín bekkílin boni zaibogói. Lekin e hotágan Rohingyar moloi hoódde, Rohingyar lidar hoódde, Rohingyar mastor hoódde, Rohingyar gulir dhái hoódde, itarár matár mazé aijjó aiccé né. Bolke taakid mutabek aró zana giyé dé, kissú gulir dhái ólor loi, dalal ól hát milaiyóre, ítarar bol loiyóre, ítarar bura hamoré aró asánor torika loiyóre anjam dedde yían hanor mazé hóbor asé. Rohingya somaz tiyaré añára hoóidde ki buli hoilé, ó bazi ókkol, uggúa dalal mani 1000 Mok bagir fúañ, uggúa dalale Rohingyar zeto boro hóti gorér, 1000 Mok bagiye Rohingyar eto boro hóti gorí nofarér. Héndilla óile Rohingyar góror bútore eto boro duccon asé dé híyan tuáñra nobáfor. Onorá Mok bagir loi larái goríbar age dalal fúrai féla, sáf gorí fúrai féla. Zotodin Rohingyar bútor zoutokor lenden tákibo, zotodin Rohingyar bútor dalal tákibo, totodin e Rohingyar fordanocin maa bóin ól zulumor cíkar bonat tákibo, bolotkarir cíkar bonat tákibo. Zedúggún maiyafuain Malaysia giyé, bekkúlun bolotkarir cíkar boni giyé dé. Ezzon no, 50 zon, 80 zon, bekkúlun bolotkarir cíkar boni Malaysia giyé dé. Beci maiyafuain addán foñtot hámel ói giyé dé. Malaysia foóñsite foóñsite fua foida goijjé dé héndilla mamala óddo asé. E Malaysia giyé dé hínottún honó cók nái, honó ahol nái, honó buddí nái, honó gairot nái. Tarár zorurot furon goríbollá e Rohingyar fordanocin maa bóin ókkolóre bolotkari gorái gorái Malaysia loi zadde. Eddúlla hotá céc goillám.